Unit 34. How can I get to Brightly? Conversation. Listen. Hello? Seat reservations, please. Hello? Yes. I'd like to reserve a seat on the 9:30 train to Brightly, please. Next Saturday. That's right. Oh, a non-smoker, please. Yes, the name's Smith. There isn't a restaurant car. Oh, good. Right. Thank you. Goodbye. Now repeat. A second-class day return to Brightly, please. I want to reserve a seat on the 9:30 train, please. Is there a restaurant car on the train? Conversation. Listen. You want to get to King's Cross Station, sir? Yes. Oh, it's very easy. There's a bus every 10 minutes from stop number 4. The next bus is at 9:05, and a ticket to King's Cross Station costs 15 pence. It takes 10 minutes to get there. Now repeat. It's about 3 kilometers to King's Cross Station. It takes 10 minutes to get there. Conversation. Listen. Look, I've got everything. You've got a reserved seat in coach 3, seat number 2C. Right. Here's your ticket. Second class return to Brightly. Okay. Your train leaves from platform 6 in 10 minutes. It takes 3 hours to get there. Do I have to change? No, the train stops at Nottingham, but you don't have to change. Now repeat. Which platform is the train for Brightly, please? How long does it take to get there? Unit 34. How can I get to Brightly? Hello? Seat reservation, please. Hello? Yes? I'd like to reserve a seat on 9:30 train to Brightly, please. Next Saturday. That's right. Oh, a non-smoker, please. Yes, the name's Smith. There isn't a restaurant car. Oh, good, right, thank you. Goodbye. So, here, I don't know if in Thailand, when you go to, like, Malaysia, there is a train, right? There's a train from Thailand to Malaysia. Sir? So, sometimes there's a train where there's a place for smokers, and if you're a non-smoker, then you will like to sit or lie on a non-smoker place. For example, if like there's a bed or only a seat, so probably in train there's also a non-smoker place or for a smoker place, and sometimes there's also a bar, like other train, like in Japan. So, who wants to read this again?
Hello. Hello. See, reservation, please. Hello. Yes. I don't like to listen. To be sir. Ah, ลืมแล้ว Sit on the 9:30 10 to Friday, please next Saturday. That's right. Oh, non-smoker, please. Yes, the name Smith. There is not restaurant. Oh, good. Right. Thank you. Usually, there's also a seat reservation for an airplane. If you want to book, then you will choose where to sit. So probably also in train, but not like Bangkok to Bangkok only, but in a long distance. So there's also a seat reservation.สวัสดีค่ะกรุณาตอบคะแนนสำรองที่นั่งด้วยค่ะสวัสดีค่ะฉันขอจองที่นั่ง1ที่ไปไบลี่บนขบวนรถไฟเที่ยว9 โมงครึ่งด้วยค่ะวันเสาร์หน้าค่ะขอโต๊ะที่ไม่สูบบุหรี่ค่ะได้ค่ะชื่อสมิธค่ะไม่มีตู้เสบียงหรือคะโอ้ดีค่ะถูกแล้วค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ Smoker and non-smoker place. This is familiar in a ship. Have you tried to ride a ship or a barge? เรือเหรอทิพย์ โอ้อาชีพไงได้ยินเราก็นึกถึงอาชีพอะอาชีพเน้นอะไปไกลแล้ว So if you are a smoker, then you will be placed on a non-aircon place. If you are a smoker, and if you're a non-smoker, then your place will be an aircon. ได้ยินว่าอารามคอน อะไรก่อน แอร์คอน Aircon. เกี่ยวอะไรกับปิดไหม Air conditioner. อะไรก่อน กินกาแฟเยอะเลย ทำอะไร I'd like to reserve a seat. ฉันขอจองที่นั่งที่ The 9:30 train to Brightly. รอรถไฟไปเที่ยง9 โมงครึ่ง A smoker. ตู้สูบบุหรี่ A non-smoker. ไม่สูบบุหรี่ตู้สูบบุหรี่ Is there a restaurant car on the train? ตู้มันสูบบุหรี่ชนคนก็วันนี้มีตู้เสบียงด้วยหรือเปล่าคะ Can I get something to eat on the train? ฉันสามารถหาอะไรไปรับประทานได้ไหมได้หรือเปล่า How often do the trains leave? มีรถไฟออกกี่เที่ยวคะ There are 3 trains an hour. 3 เที่ยวต่อชั่วโมงครับ Where do the trains leave from? รถไฟออกจากที่ไหนครับ They leave from King's Cross. ออกจากคลินิกครับ Is it a fast train or a slow train? ขบวนนี้เป็นขบวนรถเร็วหรือธรรมดา เ
first class single to Colchester, please. ตั๋วชั้นหนึ่งเที่ยวเดียวไปคอนโคซิเตอร์ค่ะ A second class return to Bournemouth, please. ขอตั๋วชั้นสองไปกลับไปบอนมัดค่ะ A second class day return to Winchester, ขอตั๋วชั้น please. สองวันเดียวไปกลับวันเดียวกลับไปเฮ้ย วันเดียวกลับไป วันเดียวกลับไปวินสเตอร์ค่ะวันเดียวกลับไปไปไหน คือตั๋ววันเดียวแล้วก็กลับ ที่จะไปอีวินเชสเตอร์ ตั๋ววันน่ะตั๋ว อ๋อ วันน่ะ ตั๋ววันเดียวตั๋ววันเดียวกลับครับ So, แต่ทำนี้ก่อน when you're going to other place or other country, like this one, can I get something to eat on the train? So he asked if he can eat or he can get something to eat on the train. So this is familiar, or in Singapore, like in Singapore, you are not allowed to eat inside the train, even like candy or bubble gum. But in Singapore, they don't sell bubble gum. So you know that, right? So I think also now in BTS, they put a sign that you are not allowed to eat. อยากอ่านเลย I just saw that last week, I think. เจนก็พูดหัวเลยที่ไหนไม่อ่านเลย อ่านวิจัย I want to research sit on the body to canter อะไรปัน Please. please เอา Certainly, first or second class. เอา ต่อไปแต่งประโยคเอง ฝากว่ะ ไม่น่าเริ่มเลย ข้อสองดิ สวยนะ ไม่น่ารู้ตารางคนว่า มีไง นี่ไงนี่ไงไม่น่าอ่านแล้วตอนนาที อ้าวยูไปไหนเนี่ยก็บอกไปดีว่าเอาเซ็กันคลาส กันบ้านจบแล้ว If like this one, I think you need to complete here. Like I see second class, so certainly first class or second class? Second class. please So I see second class. So a non-smoker or a smoker. So the clerk will say, smoker. Yes, that's all right. Or I'm a smoker. No, but there's a buffet car. You can get a cup of tea and a snack. Is it a fast train or slow train? It's a fast train. So here, do you want to อ่ะว่าไปถึงกี่โมง what time it will arrive to Canterbury? So it arrives in Canterbury at 10 o'clock. And here, what's your answer here?
How many trains going back to Victoria? An hour. So back to Victoria, there are 2 trains an hour. At 8 minutes past an hour and at 21 minutes too. Inspector. You want to get to King's Cross Station, sir? Yes. It's very easy. There's a bus every 10 minutes from stop number 4, and number bus is at 5 past 9, and a ticket to King's Cross Station costs 15 pence. It takes 10 minutes to get there. Who wants to read? yes พี่น้ำเริ่มเลย รอ yes ไปก่อน แยกแล้วอ่ะ แล้ว yes แล้วไง พี่น้ำ แย เริ่ ก ม แล้ว ดี ก็เริ่มดิ yes แล้ว แยกแล้วครับ you want to get to King Cross Station sir yes it's very easy there's a bus every 10 minutes from stop number 4 the next bus is at 5 past 9 and a ticket to King Cross Station costs 15 pence. It takes 10 minutes to get there. Like a few who wants to read it again? ใครจะกินเขาทำไม มาเห็นอยากอ่าน ออฟอยากอ่านเมื่อกี้เขาบอก อยากอ่านที่ ไปอ่านข้างล่างแล้ว You want to get to King Cross Station, sir? yes It's very easy. The bus very 10 minutes from stop number 4. The next bus is at 5 past 9 and a ticket to King Cross Station cost 15 pence. It takes 10 minutes to get there. There a few tips when going to other country. When you ride a bus, you cannot pay like a cash. For example, when you ride here in Bangkok, you have to get like this like a card. So like when you eat to restaurant, you want to get a card just to eat. You need to get it. You understand? no อากาศ อาคาร์ดเครดิตการ์ดงงไปทุกอย่าง Not credit card, but like when you eat in the mall, you have to give 100 baht and they will give you a card. Yes. So like in other country, you have to get like that one, so you can ride a bus. You cannot pay cash. บัตรเกาหลีเขาก็ใช้ตังค์เนี่ยเหมือนบัตรเซเว่นเอาบัตรใช้แต่ละบัตรใช้ เดี๋ยวเซเว่น ใช้มีไทยแลนด์มีแบบเซเว่น โทรศัพท์รถ So จริงๆคือ เดี๋ยวกดแกงในหม้อด้วยเสร็จแล้ว เป็นต้องการจะไปที่สถานีคิงคอสใช่ไหมใช่ครับง่ายมากครับเรามีรถออกทุก10 นาทีจากป้ายที่4ครับรถเที่ยวต่อไปเราจะผ่านออกไปต่อไปออกเวลา9 โมง 5 นาทีแต่ตัวรถไฟคิงคอสราคา15 นาทีใช้เวลาเดินทาง
buses leave every 10 minutes. รถออกทุกๆ10 นาที Where can I get a bus to? ไปขึ้นรถ You can get a bus from stop number 4. ไปรถที่ป้ายที่ป้ายเอ้ยที่สี่ Does this bus go to Market Street? รถคันนี้ไปถนนมาเทียบหรือเปล่าคะ Can you tell me where to get off? บอกเลยได้ไหมคะว่าฉันจะลงได้ที่ไหน Where does the first bus? รถไฟไปนี่เที่ยวแรกออกกี่โมงคะ Where does the next bus? รถไฟไปนี่เที่ยวต่อไปออกกี่โมงคะ Where does the last bus leave for Berkeley, please? รถไฟไปนี่เที่ยวสุดท้ายออกกี่โมงคะ It's about 3 kilometers to King's Cross Station. It takes 10 minutes to get there. Excuse me, can I get a bus to King's Cross Station from here? ไปถึงลง When do the buses go, please? When is the next bus to King's Cross, please? And when is the last bus, please? Thank you very much. Never mind. So, I think in the country, there's a time for the buses. So, for some other country also, you can ask if what is the last trip or what time is the last trip going to. So, not just the bus, but the last trip maybe some not registered like jeepney, but I don't know if there's a jeepney in other country. You know jeepney? Jeepney. จินนี่ Jeepney. อะไรจิบนะ This is familiar in Philippines, อ๋อ Indonesia, Malaysia. รถกระป๋อง ใช่ต่อแถวแล้วข้อหมูเนี่ยเหรอ ตุ๊กตุ๊ก ซูบารุ Yes, like tuk tuk. Jean. เดอร์ Look, I have got everything. You have got a reserved seat in coach T, seat number 2C. Right. เฮ้ยจะตอบหรือว่า Here, you ticket. Second class, return to Bali. โอเค Okay. You train leave from platform 6 in 10 minutes. It takes 3 hours to get there. Do I have to change? No, the train stops at Nottingham, but you don't have to change. Look, I've got everything you got. A reserved seat in coach 3, seat number 2C. ได้ Here's your ticket. Second class, return to Brighton. โอเค Your train leaves from platform 6 in 10 minutes. It takes 3 hours to get there. Do I have to check No, the train stops at Nottingham, but you don't have to change. À, các bạn thấy
ที่3ที่นั่งเบอร์ 2C ค่ะครับ นี่ก็เป็นตั๋วไปไบรี่ของคุณค่ะ ชั้น 2 ไปกับขบวนรถของคุณจะออกจากชานชาลาที่ 6 ในอีก 10 นาที ใช้เวลาเดิน 3 ชั่วโมง ตกลงขึ้นรถไฟหรือเดินไป ก็ไม่ถึงค่ะ ต้องเปลี่ยนเลยไหม โอ้เดิน3 ชั่วโมงเลย รถไฟวิ่งกันหรือเปล่า ไม่ต้องค่ะ รถไฟจากแวะจอดที่นอตทิมฮอมเหรอ นอตติงแฮม Which แต่ plat คุณไม่ต้องเปลี่ยนรถนะคะ โอเค Which platform is it, please? ชานชาลาที่เท่าไหร่นะคะ Which platform does the 932 Berkeley leave from, please? รถไฟไวรี่เที่ยว9 โมงครึ่งจะออกจากชานชาลาที่เท่าไหร่ครับ How long does it take to get there? ใช้เวลาเดินทางนานเท่าไหร่ It takes 3 hours. ใช้เวลา3 ชั่วโมงค่ะ Do I have to change? ผมต้องเปลี่ยนรถไหม You don't have to change. คุณไม่ต้องเปลี่ยนรถค่ะ You have to change at Nottingham for Brightly. คุณต้องเปลี่ยนรถที่นอตติงแฮมเพื่อจะไปไบรี่ So it means here when do I have to change? Like from BTS then BTS to MRT. So they change train because BTS cannot go to some other places and MRT is is แพลตฟอร์มแอปสยาม I don't know if MRT and Siam BTS พญาไท ใช่ คุณสถาน นานา จิตตาม ไม่ใช่ไปออฟรถนั้นทำไม Which platform is the train for Berkeley, please? How long does it take to get there? Passenger. When do the trains leave for Royston, please? I don't know How long does it take to get there? I say I don't know So we have มองไม่เห็น and do I have to change? yes Which platform does it leave from? มองไม่เห็น ไอ้เนี่ยรอบ 11.08 อ่ะ ดูยังไงเนี่ย เมื่อไหร่ที่รถออกแล้วรอบสุดท้ายนะครับ ไปรอยตัน 11.8 นะ แพลตฟอร์ม10 Thank you very much. เฮ็ดอะไรทริป listening I think we don't have this in listening or this one. So let's continue with this one. Who wants to read? ลองยากซะด้วยลองอ่านให้ฟัง โอ้โหธรรมดาอ่ะไม่ได้เลย
นาฬิกาปลุกของเรา To British Rail seat reservation, Euston Station. Dear sir, I would like to reserve a second class seat on the 0805 train to Manchester on Friday, December 5th. I would like to be in a non-smoker. Could you tell me the second class return fare to Manchester? I would like to know if there's a restaurant car on the train. Thank you very much. Sincerely yours, or yours sincerely, John Smith. So usually, sincerely is the first word than yours. Sincerely yours, or truly yours. John Smith. You want to go to Manchester? You want to arrive in Manchester before 1 o'clock? You want to travel first class? You don't smoke. Yes. You want to know the fare? And you want to know if you can get anything to eat on the train? So, some other planes, if you're familiar, some other planes, there's a second floor, third floor, fifth floor. So, you know that. จุดฟอร์นี่เราถาม First floor, second floor, third floor on the airplane. รดน้ำต้นไม้ไหม This like ไม่ an รากเน่าอ่ะพี่ an Emirates plane where รถไฟมันมี5 ชั้น where when you ride Emirates plane there's a first class, second class, third class, or lower class. เรียกอีโคโนมีคลาส Yes, but in Emirates they don't call it as economy because their lower class it's also unexpensive than the usual plane. So I think Emirates also have a flight here in Thailand, like Bangkok to also in Philippines, Dubai, but there's no Bangkok to Philippine Emirates. ต้องไปดูใบก่อนแล้วไปฟิลิปปินส์ Destination: จุดหมายปลายทาง non-smoker. ตู้ห้ามสูบบุหรี่ To reserve: สำรอง restaurant car. ตู้อาหารบนรถไฟ Seat: ที่นั่ง seat reservation. สำรองที่นั่ง Day return ticket. ตัวไปกลับอันเดียว Fare: ค่าโดยสาร fast train. รถเร็ว First class. ชั้นหนึ่ง To get: ไปถึง hour. ชั่วโมง 3 trains an hour. 3 เที่ยวต่อ1 ชั่วโมง How often? แค่ Or other country pronounce this one as how often, but the correct pronunciation is here is often. วันนั้นมีสเปลดับเบิลเน็ต Uh, แล้วถ้ามันจะเป็นออฟเฟนแล้วใช้ทีทำไม just like the other words, they have this silent word, a silent letter. So non-smoking compartment. ส่วนห้องตู้ที่สูบบุหรี่ไม่ได้ Good third. กลับ Second class. ชั้น
single เดียว slow train รถธรรมดา smoker ผู้สูบบุหรี่ smoking compartment เดี๋ยวส่วนห้องตู้สูบบุหรี่ได้ something บางสิ่งบางอย่าง train ไฟ on the train บนรถไฟ buffet car ตู้ทะเบียน clerk เสมียน snap อาหารว่าง every ทุก every 10 minutes ทุก10 นาที inspector นายตรวจ stop ไปตรวจ to get off ลง to go ไป last เป็นเวลานาน to change เปลี่ยน couch ตู้ของขบวนรถไฟ everything ทุกอย่าง platform ฉลาก reserved seat ที่นั่งซึ่งจองแล้วมีน้ำไหมนะ destination จุดหมายปลายทางร้านสโมกเกอร์ตู้ห้ามสูบบุหรี่ตู้รีเซิร์ฟล็อกรีสอร์ทค่ะตู้อาหารบนรถไฟซีทที่นั่งซีทรีเซิร์ฟที่นั่งล็อกที่นั่งที่ดก เดลิเทอร์ตัวไปกลับวันเดียวแฟร์ค่าโดยสารฟาสเทนลงเร็วเฟิร์สคลาสชั้นหนึ่งทุกเกตไปถึงได้เอาชั่วโมงทีเทนแอนด์ฮับสามที่ต่อหนึ่งชั่วโมงเอาออฟเฟอร์บ่อยแค่ไหนลองสมมติของคุณจะเป็นตู้ที่สูบบุหรี่ไม่ได้รีเทิร์นกับซิงเกิลคลาสชั้น2ซิงเกิลเดียวสโลเทนรถธรรมดาสโมเกอร์ตู้สูบบุหรี่สโมเกอร์คอมเพลเมนต์ตู้ที่สูบบุหรี่ได้ซัมติงบางอย่างเทนรถไฟออนเดอะเทนบนรถไฟ ก็เป็นคาร์ ไปเจอ ก็เป็นคาร์ตู้เสบียงเคิร์ฟเสบียงสแน็คอาหารว่าง every 10 minutes ทุก10 นาที inspector นายตรวจ stop ไปรถ get up แยกกันเชียว อ๋อบอกให้ get up ลง go ไปเป็นเวลา เชนเปลี่ยนโคตรตู้ของขบวนรถไฟมีสิ่งทุกอย่างจะพร้อมเชื้อเชื้อดูเซฟซีทที่นั่งซึ่งจองแล้ว ไม่ได้อ่านคนเดียวแต่แรกถึงอันสุดท้าย so do you have question here like buffet this one is buffet ไม่สงสัยคนไทยคุ้นชินมาก which means this is usually used when there's an unlimited food ทุกหัวละแกงในไทยทุกวันนี้เขาแกงบุฟเฟ่ต์เลย กินมี เมื่อไหร่เซอร์วินจะจัดโปรไป เจ๊งอ่ะ รถกระบะไปถอยไปดับ if you have other question ข้อมูลเกี่ยวกับบริการด้านรถไฟและรถโดยสารต่างๆ
You can get a train from trains leave from platform. Where can I get a bus to? You can get a bus to from ความถี่ของเที่ยวรถของทั้งสอง There are 3 trains an hour. There's a bus every 10 minutes. เวลาออกและเวลาเข้า How often do the buses leave for King's Cross? Where does the first bus leave for Brightly Place? The train leaves in 10 minutes. It arrives in Brightly at 12:30. ค่าโดยสาร A ticket to King's Cross costs 15 pence. A second class day return costs 14 pounds. ระยะเวลา How long does it take to get there? It takes 10 minutes. การต่อรถและจุดหมายปลายทาง Do I have to change? You have to change at Nottingham. Can you tell me where to get off? มองให้เรื่องบนรถไฟ I'd like to reserve a seat on the 9:30 to Brightly, please. A non-smoker, please. So here we get off, which means take off or drop by or drop. So for example, I ride a car, and can you drop me to the gate? So she will not just to not which means to drop, but to take off or to get off. So you use can you drop me or แวะส่ง if drop by it's same and pass by if you will get can you get me here so can you pass by here so do you have questions here no question